Цӕгат Ирыстон цӕттӕ у Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй лидзӕг адӕмы суазӕг кӕнынмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды. Регионы разамонӕг Сергей Меняйло бабар кодта республикӕйы цӕрджытимӕ ӕмбарынгӕнӕн куыст кӕнын. Фыццаджыдӕр, банчы системӕйы тыххӕй. Ныртӕккӕ парахат кӕны бирӕ мӕнг хъусынгӕнинӕгтӕ. Хицауады уӕнгтӕ ма се ргом аздӕхтой эпидемиологон уавӕрмӕ ӕмӕ хойрӕгты ӕргътӕм. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Республикӕйы дарддӕр бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй ӕнӕбары сыстӕг адӕмыл сӕмбӕлынмӕ. Ныртӕккӕ сарӕзтой 14 рӕстӕгмӕ пункты, алкӕцы дӕр дзы басгӕрстой. Аиварс кодтой зынгсирвӕзты ныхмӕ системӕйы уавӕр санаторий Тӕмискъы. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй дӕсӕм мартъимӕ республикӕ хъуамӕ уа цӕттӕ. Совместно с МЧС и совместно с Федеральным министерством труда разберитесь с финансовым обеспечением. Это первое. А компенсационные выплаты должны получать в распределительных пунктах в Ростовской области. Но может быть такой момент, что выплат не будет. Ну, кто-то кого-то пропустили. Поэтому каким образом нам это платить? Дальше. Питание, медицинское обеспечение, в том числе тестирование там и так далее и тому подобное. Ну и если дети, то это школы и порядок обучения. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ма бабар кодта республикӕйы цӕрджытимӕ ӕмбарынгӕнӕн куыст кӕнын. Фыццаджыдӕр банчы системӕйы тыххӕй. Ныртӕккӕ парахат кӕны бирӕ мӕнг информаци. Уымӕй уӕлдай ма регионы разамонӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй бӕстонӕй цӕст дарын хъӕуы хойрӕгты ӕргътӕм. Банковская система работает без сбоев. Платежи осуществляются в обычном режиме, повода снимать наличные деньги в больших количествах нет. Поэтому ажиотажа быть не должно. Разъяснительная работа должна вестись. ФАС и Мин, Минэк, пожалуйста, с привлечением ОНФ и общественных организаций контроль за ценами на продукты питания. Если будет выявлена спекуляция, вот той обстановкой, в которой мы сегодня находимся, да, то сразу доклады и будем принимать меры по всей строгости. Регионы эпидемиологон уавӕр хуыздӕр кӕны. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады сног кӕндзысты пъланмӕ гӕсгӕ диспансеризаци ӕмӕ профилактикон ӕркастытӕ. Сергей Меняйло бабар кодта оперативон штабы ӕмбырдмӕ уавӕр бӕстонӕй сбӕрӕг кӕнын. Уый фӕстӕ низы ныхмӕ домӕнтӕ фӕлӕмӕгъдӕр кӕндзысты ӕви нӕ, уый тыххӕй уынаффӕ рахӕсдзысты. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.